Bia kɛ mal, nɛr mal wëë kä yɛn i̱ diaal kɔn i̱ liŋ kɛ ruacni gua̱a̱th mɛ. Ti kɔn kɛ lɛr mi bi kɔn liŋ, kiɛ mi dee kɔn yath piny. Ɛ jɔw i̱ ca lat, kuäär ni Taban Deng Gai, kɛ jiɛɛndɛ rɛy wi̱c kä Juba, wi̱cdɛ kä Unity State. Tëëkɛ jɔw mi cɛ kulɛ lat, mi go̱o̱rä dee ji̱ liŋ gua̱a̱th ɛmɛ, ɛn jɔw mɔ go̱o̱rä kɔn diaal kɛ ɣöö dee kɔn ŋa̱c ɛn ɣöö ɛŋu mi latdɛ kiɛ ɛŋu mi dee tuɔɔk kɛ kɔr gua̱a̱th ɛn bëë. Kä Taban Deng Gai jɛn cɛ Nuääri cɛ kɛ lo̱k walɛ kɛn kɛ lo̱k. Ban jɛ liŋ kä jɛ lɛr ɛmɛ kɛ duɔ̱ɔ̱pdan in cɛ ruac kɛ jɛ. Ɛ rɛy lɛr kɛn ɛmɛni, kɛ nhiam kɛn kɔn wä rɛydɛ. Canɛ jɔw mɛ canɛ jɛ mi liŋ kɛ nhiam. Ruacdan ca lat ɛ Taban Deng Gai. Ɛ jɛn ram mi wä rɔɔdɛ wä thak nhiamdɛ. Kiɛ bɛ rɔɔdɛ thak nhiam kumɛ kä. Bɛ jɛ bök kɛ rɛy nhial. Ɛ jɛn ni ciɛ gua̱a̱th ilɛ naath jäl kɛ to̱ŋ. Ɛnɔ, kɛ ŋäc kɔn wä la kɔn jäl kɛ to̱ŋ. Kɔn rɔ̱ɔ̱k kiɛ bi moc kɛ taŋ mi jäli kɛ jɛ. Cua ji̱ ɣɔ̱k kiɛ lɛɛl ŋu cɛ wä ciɛ jɛn, cɛ wä gua̱a̱th mɛn tämɛ. Ɛ te nak kɛ mɛc. Ɛ nyɔk ci piny cɛ ti kɛ kumɛ. Kɛ kui̱c ɛmɔ, ci kumɛ jɛ rialikä ɛn ɣöö kɛ jɛ ruɔ̱n ɛmɛ, ruɔ̱n 2025, kɛ ɣöö ca guic ɛn ɣöö i̱ ci ŋuan nyuɔn. Pek na kɛ ram bi mi jiääk bi la̱t ɔ. Mi wi̱i̱ raan pɛth dee duɔ̱p kiɛ gua̱th ci pɛth thi̱n ɔ. Ɛ jɛn i̱ bä yɛ jak helicopter-ri ti bi yɛ näk gua̱nhkun in kɔn tin di yɛn thi̱n. Ci Taban Deng Gai ci ruac ɛmɔ cɛ jɛ yath piny. Ɛ jɛn i̱ bɛ drone bɛ jɛ jak kä bɛ ri nhial bɛ kɛ jak. Rɛy dhuaar ɛ ci riɛk ɛmɔ ciɛ la̱t ɔ. Cɛ jɔw mɔ cɛ jɛ kuɛn kɛ ta̱a̱dan ɛn cɛ la̱t kɛ jɛ. Canɛ jɛ mi liŋ gua̱a̱th mɛ kɛ duɔ̱pdan ɛn cɛ la̱r kɛ jɛ. Sena da akum biga zalan. Lo zol habash zol, akum biji le inta. Shuf, ya hu ganun biji kida. Lo amalta jarima, akum biji le inta. Asa baad shwiya, narja le shugul bitana ta zaman. Zol mashi be asaya bitau bas, wa be kokab bitau ashan marfain, wa asaya bitau ashan bagar bitau, ma fi zol bi habash zol. Lan lo habashta zol, jesh fi bijik, tayara bijik, drone al gal muhafaz gabl shwiya kaman bijik. Fa khalina nakun ma ganun. Gɔaa ce̱tkɛ mi cia liŋ ɔ. Ɛ jɛn ni ram mi wä raan pɛth ɔ dee duɔ̱p, ɛn ni ram mi wä raan pɛth ɔ. Rɛy wec kä South Sudan mi wi̱i̱ raan pɛth, go̱o̱rɛ jɛn ɣöö ji̱n bi ram mɔ bi jɛ näk kiɛ bi muc kɛ mi deri la̱t, bɛc bɛc deri la̱t kä jɛ mɔ. Ɛ jɛn ni bi nɛy go̱r kɛ rɛy nhial kɛ drone-ni, bi nɛy gua̱a̱th ti thi̱n bi nɛy buɔ̱m, bi nɛy yi̱t näk, kiɛ bi nɛy yɛ näk yɛn diaal mɛni ti kɔn in cuŋ kɛ yɛ kɛɛl. Now, ruac ɛmɛ, ruac mi kuɔlɛ direct kä jiec ɛn bo̱r. Kuɔlɛ direct kä Nuääri tin kɔn tin ci cuŋ kɛɛl kɛ Kiir Mayardit. Kɔn Taban ɛ vice president mi cuŋ kɛɛl kɛ Kiir Mayardit kɛ te piny Kiir Mayardit. Nɔmɔ, cɛ ɣɔdɛ liŋ kɛnɛ Nuääri kɛ jɛ, kɛ jɔwdan latdɛ. Nɛy ti kɔn nak kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ cikɛ juɔ̱ɔ̱r kɛ Nuääri. Kɛ nɛy tin kɔn ti la ji̱ dhuaarɛ tin kual cɔl Nuääri. So mi wëë jɛ lar ɛn ɣöö bi nɛy go̱o̱r kɛ rɛy nhial kiɛ bi nɛy yɛ näk kɛ drone. So mi nyuɔ̱n jɛn ɣöö jɛn, cɛ lɛ ŋuɔ̱t la Nuäär. Ko̱m ba Nuäär ba jɛ target kä ji̱n ɔ dɔ̱ŋ ti kɛ lua̱ŋ mi deri nuɔ̱n mal kɛ jɛ. Kä lar jɛn ɣöö bi nɛy yɛ näk, bi nɛy yɛ buɔ̱ɔ̱m, bi nɛy yɛ lɛl di. Kiɛ ram wä rat in attack bi nɛy yɛ näk. So ku lɛ la nɛy ti cop kɛ di ci kɛn kɛ näk ɔn tämɛ. Rɛy dhuaaran kɔn i̱ kɔn cɔal kɛ Nuäär kɛ nɛy ti ŋuan ɛlɔ̱ŋ. Okay. Ɛn vice president, la chairperson of the infrastructure cluster Taban Deng Gai. Cɛ warning ɛmɛ cɛ jɛ thöp, kä individual kiɛ kä group. Cɛ thöp kä ram kɛl mɔ mi dee go̱r nɔ dɔ̱ŋ derɛ ka kɛ kum kiɛ rɔnɛ kiɛ ɛn buɔ̱n mɔ mi dee jɛ lo̱k nɔ bikɛ mi lat kɛ Kiir Mayardit, you know, mi dee raan lo̱k nɔ bɛ jɛ guɔ̱ɔ̱r. So nɛmɛ, which mean that ɛ message kua direct ni jɛ kä Nuääri. Lat ɛ jɔw mɛni kɛ gua̱th mi cɛ ruac thi̱n kä Awerial County kä Lake State. Awerial County kä Lake State jɛn a dhɔr ja̱a̱nɛ, okay. Ca jɛ lor thi̱n. Jɛn cupi thi̱n kɛ cäŋ kä 8 kä pay 5, ruɔ̱n 2025. Cɛ Vice President Taban Deng Gai cɛ cup ɛn wi̱nɛ mi kä ca jɛ lor ɛ ja̱a̱ŋ, you know. Jɛn in kɛ jɛ ruɔ̱n ɛmɛn tɛm ruac kɔn ran ruɔ̱n 2025. Jɛn kumɛ tëë rɛy gak mi di̱i̱t. The government is angry this year. He said, if someone attacks someone, the government will come for you. This is how the rule of law work. Ɛ jɛn in tɛm kumɛ tëë rɛy gak mi di̱i̱t. Ɛ ram mi jiäk la̱tdä mi wi̱i̱ rat in wi̱i̱ jɛ attack. Okay. Jɛn mi kumɛ bä bɛ jɛ attack bäni. Ɛ jɛn jɛn ta̱a̱dan lät ŋuɔ̱t kɛ jɛ. So ram mi ŋuɔ̱t wec ɛ töl ɛnɔ ba jɛ yiɛn ɛ ŋuɔ̱t. Ɛ jɛn jɔwdan cɛ lat ni mɛ min go̱o̱r dee nyuak yɛ kɛɛl. Ɛ go̱o̱r bi nyuak ni di kɔ̱kiɛn ɛn bia tek mal ban jɛ wundɛ diɛn. Bye bye.